Maneczko, kochani, z tej strony Juken, a w tym szybkim shortcie pokażę Wam, jak w ETS 2 ustawić polską walutę, czyli złotówki. Kiedyś była taka piosenka. Jaka, kochanie, Twoja cena wolisz w dolarach czy może w PLN-ach? Jeżeli Ty, drogi widzu, nie chcesz mieć euro, a chcesz mieć polską walutę, to musisz wejść w preferencje gry. Zjechać niżej, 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 niżej. Będziesz mieć ustawienia ciężarówki, lecisz niżej, ustawienia kamery i masz coś takiego jak ustawienia regionalne. Język polski, spolszczone nazwy miast i państw. Ja mam akurat to ustawione. No i oczywiście wyświetlana waluta PLN. Możesz tutaj również sobie ustawić kilometry, kilometry stopnie Celsjusza i litry. Jeśli preferujesz wersję amerykańską czy angielską, możesz ustawić mile, jak tam ci się to podoba. Jeśli Cię ci przydało, drogi widzu, to zostaw proszę łapkę w górę i komentarz pod filmem, no i koniecznie subskrybuj, aby być na bieżąco z ETS-2. Do zobaczenia, cześć!